Junnilu ima nangippoq: Taamanikkut malersuinerup nalaani ilagiisitsinni parnaarussaasugut quliuvugut. Kristumiut ilaqutariippassuit angerlarsimaffii ujaaffigineqarput Biibilinillu kristumiussutsimulluunniit tunngasunik allanik pillit akiliisorujussuartarlugit. Uppertorpassuit annilaangapput, anersaalli illernartup annilaanganerat millisittarpaa ilagiillu allaanerusumut saatittuarlugit. Anorsaannguatut ililluni eqeersaaneq nunamut siaruariartorpoq. Qinoqatigiinnerit unnuaq tamaat ingerlasarput, tarnillu uernartut eqeersangaasarlutik. Nalunaaqutit tupinnartuliallu imaannginnavipput, napparsimasorpassuit ilagiinnut illunik katerittartunukaanneqartarput ajorunnaarsitaallutillu. Niaqulaartut anersaapilunnillu pulaneqarsimasut Jiisusip aqqani ajorunnaarsitaallutillu aninguisitaasarput. Uagut kristumiut parnaarussaasugut nalunaajaanitsinni pissaanermik annerusumik misigisaqartarpugut ilungersortunit qinnuneqarnitta kingunerinik. Taamaalillutillu parnaarussarpassuit Naalagaq ilisimalerpaat. Inuit pisortaniittorpassuit aammalu kommunistit partiianut ilaasortarpassuit Jiisusimut annatsitaajuarput. Allaallumi ilaa ammasumik nalunaajaasalerlutik illoqarfitsinni 10 kilometerinik ungasissusilimmiippoq. Illoqarfeeraq ateqartoq Puutasiortut Naalaffiat Savimmineq. Tassani najugaqarpoq arnaq qatanngut Xi Uvia pisuujusoq uppertuusimanngilaq. Kisiannili Guutipilunnik pallorfiginnittuusimalluni. Nuliaminillu Jiisusimut saaqqulluni inanneqartarnini tusaajumassanagit ernerat toqqutissaminik nakorsarneqarsinnaanngitsumillu napparsimavoq. Angutillu pisuup taassuma naalakkersuisuni qaffasissumik inissisimasunik ilaqutaqartup uppertut imminut qaaqqusimavai erni qinnutsinniarlugu. Inuit qulit sinnillit tassunga peqataasimapput. Unnuk taanna qatanngut Fong sikkilerluni illoqarfimmukarsimavoq. Uppertut ilaquttama uannut pulaarsimaneranik oqaluttuukkiartorlugu. Uppertut iisinnginniarsimanera naalliutitaasimanikkali pillugit qamuuna attortittorujussuusimapput. Nukappiaraq qinnunniagartik puiguinnarlugu qinnutilersimavaanga. Qatanngut Xip Uvia naammagittaalliulersimavoq. Maannartissimavassi erneraq qinnuteqqullugu, kinaana taanna Yun ulluni 74-ini nerisimanngilaq uumaannarlunilu, Guutiugami, peqqusisimavorlu uanga qissatigiunnaarlunga ernini qinnutissagaat. Jiisusillugooq erni ikiorsinnaappagu nammineq parnaarussivimmit anisinniarlunga ikiussavaanga. Guutillu ataqqinaatigaa, qinnutit tamarmik tusarneqartarmata. Unnuk taanna imaaliallannerinnarmut nukappiaraq ajorunnaarsitaasimavoq. Ilaqutariit tamarmik annatsitaapput, Xillu Uviata aaqqissuussaanni illoqarfeerarmiut iivangkiiliumik tusarnaariartinneqarsimapput amerlanerpaallu inuunertik Guutimut tunniullugu. Parnaarussivimmillu anisimalerninni illoqarfeeraq taanna tikeraarpara pisullu inuttaani tusarlugit. Ullut ilaanni Xip uini oqarfigisimavaa: Tusarpara Yun nulia ernertaarsimasoq. Sooq ilaqutai arlaannik pajullugit pulaarnianngilligit? Taassumami Yunip Guutiata ernerput ajorunnaarsippaat. Ulloq taanna angut taanna tunissuterpassuarnik nassarluni uatsinnut takkussimavoq. Anaanagalu takugamiuk oqarsimavoq: Arnaq utoqqaq. Ilisarisimanngilarma, kisianni oqaluttuutissavassi. Deling taamaalinerani quersaarsimavoq. Angulli tusaramiuk tuaviinnaq makissimavoq tusarnaarniarluni. Angutit pisimasut oqaluttuarisimavai qanorlu Naalakkap saammaannermigut ernini ajorunnaarsisimagaa aammalu illoqarfeerarmiut inuit amerlanerit annatsissimallugit. Tamarmik Guuti qutsavigisimavaat ilaquttamalu angut qinnuigisimavaat naalakkersuisuni ilaquttani aqqutigalugu ernertaarsimanitsinnik kalerrinneqaqqullunga. Xip illortaava parnaarussivimmi paarsisunut ilaasimavoq. Paarsisuttaa uannik qupinnguallatsitseqattaarlutik quisarfimmullu ikillunga naalliutsimmannga aamma ilaasimalluni. Qatanngutillu annatsitaarlaap taassuma illortaani ornissimavaa oqarlunilu: Yun ilaquttama ilagaat Guutimi. Yun upperfigisaa Jiisusi tassaavoq Guuti piviusoq uumasorlu. Paarilluarniaruk pitsaasumillu pisarlugu. Paarsisoq kanngusulersimavoq, uannut iliuuserisimasani pillugit ullunilu 74-ini nerinangalu imersimannginnera paarsisuni politiinilu ilisimaarineqarpoq. Tamanna aallarnerfigalugu parnaarussivimmi inuunera pitsaanerulerpoq, malersugaajunnaarpunga. Allaallu initsinni siuttunngortinneqarlunga. Iisaap inunngornera ilaqutatsinni neriuutissiivoq, ukiumilu tassani taartumi qaamaneqalersitsilluni. Qulequtaq alla: Tarneq akisooq Naalakkameersoq. Jaakup allagaani kapitali 2, versi 13 ima allassimavoq: Naakkittarnerup eqqartuussut ajugaasimaarutigaa. Tassa taama allassimavoq. Ullut tamaasa uppilerlaat initsinniittut aaqersortarpakka, iluartuuneq sallusuissullu naajorarput. Angutit ullut tamaasa saammaannikkut ilisimassutsikkullu alliartorput. Ilai oqaluttuarput ajortiminnik ilisimannilersinneqaramik inuunertik iliuuserisimasatillu ajortut isiginnaagassatut ilillutik saqqummersimasut. Ullaat arlaanni parnaarussiviup pisortaata allaffianut qaqquneqarpunga. Ataqqinnipaluttumik tiimik neqeroorfigaanga issiavissillungalu. Yun nalunngilara Jiisusimut uppertuusutit. Ullumikkut immikkut ittumik suliakkerusuppakkit. Isumaqaraluarpunga parnaarussat allat susimanerani oqaatigeqqunialerai. Pisortarli nangippoq: Inimi normu 9-miippoq, inuartoq, Huangimik atilik. Ullut tamaasa imminoriartorpoq. Niaqulaartuuvoq parnaarussaaqatinilu kimmarniartuaannarlugit. Aalajangersimavugut taanna inissinnut nuunniarlugu. Ullumikkumi toqunneqarnissaata tungaanut paarissavat. Imminut parnaarussanilluunniit allanit ajoquseeqqunagu. Sumiginnarukku imminussappalluunniit tamatuminnga illit akisussaatikkumaarpatsigit. Tamanna tusarakku erniinnavik misigaara Huang tassaasoq tarneq akisooq Naalakkap uatsinnut annaateqqullugu tunniussaa. Ineqatikka tamatuminnga oqaluttuukkatsik annilaartorujussuupput Huangilu iseqqunagu. Ila oqarpoq: Inuunngilaq, diaavuluuna. Tamarmillu naammagittaalliornerat tusaareerakku oqarpunga: Qatanngutit, Jiisusi ilisimanngikkallaratigu angutitut taasimatut ippugut. Tamatta anersaapiluugaluarpugut, tamattali toqulersugut Jiisusip annaappaatigut. Angut taanna naakkigisariaqarparput pissusilersorfigalugulu Jiisusimut pissusilersornitsitut. Parnaarussaaqatima ilumoortunga paasivaat allaasumillu isumaqalerlutik. Huangilu utaqqilerpaat ikinngutimittut maqaasisimasamittut. Aqaguani ullaakkut Huang initsinnut eqqunneqarmat paasivara Markusip iivangkiiliuani kapitali 5-imi angutitut anersaapilunnik legionilinnik pulaneqarsimasutut ittuusoq. Assaat tunuanut aalajangerlugit paffequserneqarsimavoq. Singernermigullu kalunnartaqarluni. Oqaasipiluttorujussuuvoq kalunnerillu singernerminiittut atorlugit imminut ajoquserniartuarluni. Nujuartatut ippoq uumissuinermillu ulikkaarluni. 22-innarnik ukioqarpoq. Huangip assani isikkanilu atorsinnaanngilaa, kisiannili arlaannik qaninngorneqaraangami siutaasigut qingaasigulluunniit keeriartarpai. Naallu sukangasumik kalunnilerneqarsimagaluarluni pisseqattaartarpoq allaat singernerini saarngi nuillutik. Inimi normu 9-mi parnaarussat uumasutut ilillugit pissusilersorfigisimavaat isimmissartarlugu unatartarlugulu. Ullorpassuarni nerisinaveersaarsimavaat, mitaatigalugu nerisassaanik kuiinnartarsimavaat. Taamaattumillu atisaat nerisassanik tiggussimapput. Ullut ilaanni niaqqi iikkamut anaarlussaasimavaa allaat iigaq putullugu. Initsinnut Huang iserniariarami malugisimavaa allaanerusoqartoq. Tamatta naakkiginninnermik asanninnermillu takutipparput. Ammasumik tikilluaqquarput pigisaalu peqqissaarullugit siniffigisaata killinganut ilillugit. Ullorpassuit asanneqarsimannginnami tipeqaaq. Guutip asanninnera uumatitsinniittoq pissutigalugu uumatitsinni Huang asavarput, parnaarussaaqatima tikkuarpaanga oqarlutillu: Aana Yun, siuttorput, palasiuvorlu kristumiu, oqarfigaaralu. Qatanngut Huang, tamatta pinerluttuunikuuvugut, erseqinak, isumagissavatsigit. Oqarfigaara eqqissilluni ingeqqullugu. Ineqatikkalu tamaasa oqarfigalugit imissaminnik erlinnartumik tunisissasut. Paalia immerparput, taannalu Huangimukarpara. Ilullera ilanngarpara imermullu misullugu. Taava Huangi kiinaa parnunnikumit aanginnaallunilu ipermik ulikkaartoq asallugu. Kiinaa asareerakkut tippera ilanngarpara, tassanngalu paffiini singernerilu ikii asallugit. Huang oqanngilluinnarpoq. Uerujussuarluni tamatta isigeqattaarpaatigut, nalunngilaralu Naalakkap uummataa attoreersimagaa. Ullup qeqqanut tamatta suaasartukkatta ilaannik ineqatitaarput tunivarput. Taava tamatta ataattarpoorpugut nerilerlutalu. Huang alussaaserlugu nerisippara. Nereeratta tamatta unnersiutiginnilluta erinarsorpugut ilinniartitsissutigisimasara atorlugu. Matthæusip iivangkiiliuani kapitali 6, versi 25-miit 34 najoqqutaralugu sanaajusoq. Erinarsoreeratta Matthæusip iivangkiiliuani kapitali 6 najoqqutaralugu Jiisusip oqaasiani oqaluussivunga. Nunarsuatsinni qilammilu ataatatta assigiinngissutaat inuullu inuunerata naleqassusia eqqartorpakka. Unnukkut nerinissatsinnut unnuk taanna sapaatip akunnikkuutaartumik Montautortussaavugut. Qatanngutit tamarmik isikkuppaannga, nalunngilakkalu kaattut oqarpungali: Ullumi Huang suaasartugassatta ilaanni agguaqatigereerparput, taamaattumillu Montautugassagut pissavagut. Neriuppungali suppitugassasi ilaannik tuniumaarissi. Montaumik tamusserama qiangajalluinnarpunga. Qamuunalu nipi sallaatsut tusaalerpara. Sanningasulimmi illit pillutit toquvunga. Qanoq ilillutit takutissinnaaviuk asangamma. Kaakkuma imerusukkuma parnaarussaagumalu ukua minninnguit ilaat qanoq iliorfigigukku uangattaaq taamatut iliorfigaarma. Erniinnaq paasivara Guutip kissaatigigaa Montautima sinnera pilliutigissagiga Huangimullu tunniullugu. Sikippunga qiallungalu oqarpungalu: Naalagaq, uangattaaq sanigorsimaqaanga aamma kaappunga. Biibilimillu allassimaffik takkuppoq: Kia Kristusip asannissusianik avissaartissinnaavaatigut? Naalliunnartut sioranartulluunniit qinugisaanerup kaannerup tamaqanngitsuunerulluunniit navianartorsiortitaanerup panalluunniit. Paulusi Romamiunut allaanut kapitali 8 vers 35 taama allassimapput. Montautima sinnera kakkissarfinnut poortuuppara Huangimullu toqqorlugu. Erniinnarlu eqqissineq nuannaarnerlu uannut uterput. Ullaakkut ullaakkorsiorpugut nuudelsuppinik taamaallaat marlussuinnarnik nuudelilertalinnik. Tamatta Huang agguaqatigaarput annerusumilli nerigaluarluni naammaginnilinngilaq. Paarsisumullu suaarluni: Toqusussaavunga, sooq iluamik nerisinngilissinga? Toqutaatinnanga perlerlunga toqutinniarpisinga? Taamaalinerani Naalakkap oqarfigaanga: Tuaviorlutit Montauk tiguniaruk nerisillugulu. Huangip isiginerani iffiaq aggorpara puugutaanullu immiullugu. Tassanilu Huangip uummataa ujaraasoq ajalusoorpoq. Issiavianit nakkarpoq natermullu seeqqummerluni qissaserlunilu oqarpoq: Qatanngut angajulliusutit, sooq taama asatigivinga? Sooq iffiartugassat ippassaq pinnginnakku? Inuartuuvunga tamanit uumissunga. Allaat angajoqqaama qatanngutima allaallu arnaatima tunussimavaannga. Sooq taama asatigivinga? Massakkut ajunngisaarnerit akisinnaanngilara. Toqusimalerumali aliortuganngorlungalu taava parnaarussivimut aggerumaarpunga. Kiffartuullutillu iliuuserisimasatit pillugit. Nalunngilaralu Naalakkap kissaatigigaa piffissami tassani iivangkiiliumik nalunaajaaffigissagiga. Huang oqarfigaara: Jiisusimuna asammatit taamatut pitsaasumik pissuseqarfigigitsigit. Taanna upperfiginngitsuugutsigu inimi normu 9-miittutut iliorfigisimassagaluarpatsigit. Guuti qutsavigisariaqarpat ernera Jiisusi Kristusi pillugu. Erniinnarlu Huang oqarpoq: Naalagaq qutsavigaakkit ajortuliortuusunga asangamma. Pinerluttullu taassuma manngertinnikuusup Jiisusi annaassisutut uummammigut tiguaa ajortiminillu piiaaffigineqarluni. Ineqativut tamarmik nuannaarput paasillugulu Guutip asanninnera kisimi ajortimit qilersugaasunut neriutissaasoq. Huang annatsitaammat inimi pisut malunnartumik pitsanngopput. Tamarmik erinarsoqatigiittalerput. Huangip ilikkarsinnaasani tamaasa ilikkarniarsarai. Jiisusi taassumalu inuunera, ajoqersuutaa anniarsimanera, makissimanera tikiuteqqinnissaalu pillugit ajoqersorpara. Huangilu mianersoqqullugu oqarfigaara: Imminorneq ajortuliaavoq. Tamannalu tusaramiuk Huang qissaserpoq, aqullaarlunilu ajortinik nassuerutigalugit. Ilullermi saavanut unngiaatip savissaa imminorutigissallugu toqqorsimasanik saqqummerpaa. Aqullaarluinnarsimallunilu Huangip inuunermi oqaluttuassartaani oqaluttuuppaatigut. Angutaa pigissaartuusimavoq, suliffeqarfissuit ilaannut direktøriusoq, kommunistillu partiianut ilaasortaasoq. Huang gymnasiami atuareerami Nukissiorfiit ilaanni teknikeritut atorfinissimavoq. 20-nik ukioqarluni pissiaqalersimavoq. Pissiartaaminit asaneqartorujussuusimavoq. Huangili pinerlunniartartunut ilanngussimavoq, aqqutissarinngisaminullu ingerlanneqalerluni. Ullut tamaasa imertalersimavoq. Pisiniarfinni ujajaasarluni inunnik pisuussuteqanngitsunik toqutsisalerluni arnanillu pinngitsaaliisarluni. Pinerlunniaqatiginniittullu. Ilaa tigusaagami politiinut oqaluttuarsimavoq aamma Huang pinerlunniartartuusoq. Angummilu akulerunneratigut Huang naak toqutsisimagaluarluni ukiuni sisamaannarni parnaarussassanngortinneqarsimavoq. Maajillu aallaqqaataani 1983-imi Huangip angutaata aningaasanik peqquserluutini akiliilluni Huang piffissaq sioqqullugu parnaarussaajunnaarsipaa. Naallu Huang kiffaanngissuseqaraluarluni inuunera imaqanngitsutut issimavoq. Inuuginnarnisaminik peqqutissaasumik takussaasoqanngilaq. Nuannaanngitsorujussuullunilu kigumut ikinngutipalaaqalersimavoq. Unnuit ilaanni ikinngunnilu imersimapput. Isumaqarpullu inuuneq isumaqanngitsuusoq neriuutissaqaranilu. Inooqatigiissinnaanngikkunillu taava toqoqatigiikkumallerput. Aalakoortillutillu imminornissaminut isumaqatigiissusiorsimapput. Huangip suliffigisimasaani tunamitsumik puunik marlunnik tillinniarput tamarmillu qaartartunik 8 kiilunik nassarlutik imminnut akersuunniarsimapput toqunniullutik. Toqunngitsullu aappani Nukissiorfiup sarfalersuutaanut ingerlatereeruniuk qaartartunik qaartinniarsimavai. Taamaalillutik toqoqatigiissinnaajumallutik. Kammalaatigiillu taakku saimminernit anaatserlutik akiuutilersimapput. Huang tuimigut ikilerneqarpoq, aappili niaquatigut eqqorpaa qilaanngarlugu. Niaqua sequmippoq, qarasaalu anillalluni. Huangillu tamanna takugamiuk amiilaarnermut qimaasimavoq, qaartartulluunniit aasimanngilai. Nalunnginnamiullu tiguniarneqalissalluni aalajangersimavoq kiina angalaarumallugu pinerluttuliortarnini aliikkutsiullugit. Taavalu pilersaarutigilersimavaa angerlarluni naggammik ilaquttani takusinnarlugit imminussalluni. Savissisimavoq ipittumik pisiniarfinnilu ujajaasarluni angalasarnaminut aningaasarsiorniarluni. Angalaarpoq arnallu inuusuttut amerlasuut pinngitsaalillugit arneriffigisarlugit. Puttasiortut naalaffiit tusaamasat arlallit iserfigai guutipiluilu pallorfigisarlugit. Neriulluni taamaaliornermigut uummammigut eqqissisinnaassalluni ujajaasartuarneratali ajortuliaasalu eqqissisissinnaasimanngilaat. Sulili ajornerusunik atugaqalersiinnarlugu. Angalaninilu naammagileramiuk qimuttuitsunut ikisimavoq naggammik ilaquttani takujumallugit. Sininnartumik puviasaaqqamik marlunnik pisisimavoq. Tamaasa iillugit imminorumalluni. Ornigaanut apuutinngitsiarlutik qimuttuitsut unimmata niusimavoq orpikkanullu isertorluni taarsitinnagu angerlarusunnginnami. Politiinilli malugineqarluni tigusaasimavoq. Nammattagaanillu savik toqutsissutigisartagai nanineqarsimalluni. Taamatullu aamma imminorniarnerminik allagai piliarisimasaminik allattuiffigisimasai. Tamatumuunalu Huang angumminit ikiorneqarsinnaasimanngilaq. Huangimullu ajornerpaaq pivoq angumminit Ilullermik nassinneqarami tunuatigut allannilimmik. Massakkut pulaarsinnaanngilakkit, toqutaaleruillit takujumaarpakkit. Massakkulli Huang peqqissimilluni nassuerluinnareerpoq. Kristusimilu pinngortitaalerluni nutaaq. Unnersiutiginnissullu ilinniartitsissutigisimasara una atussallugu nuannarivippaa. Jiisusi asavara, Jiisusi asavara. Inuuninni ullut tamaasa Jiisusi asavara. Seqinnertillugu asavara, silarlutsillugu asavara. Inuuninni ullut tamaasa asavara, Jiisusi asavara. Allanngorsimanera pissutigalugu atia allanngortipparput tassaalersillugu Huang, Ingwang, Huang. Saammaanneq qaamanerlu. Naallu toqungaalerluni ilisimagaluarlugu apersortuarpoq qanoq ililluni inuunini naggataani sapinngisaminik annerpaamik Jiisusi ataqqinartillugu inuusinnaanerluni. Nalinginnaavoq nipiliorpallaartilluta paarsisunik sakkortuumik pillarneqartarluta. Niaqorput initta matuata ataatungaanut putukkut anillatsittarpaat, taannalu nerukingaarmat suami suami niaqorput anillatsissinnaasarparput. Taava paarsisut isimmissartarlutaluunniit aallaasimik eqquinik annersartarpaatigut. Taamaattumik sallaatsuinnarmik unnersiutiginnittarpugut aatsaallu paarsisunik eqqatsinniittoqartinnagu. Huangilli Jiisusi ima nipitutigisumik unnersiutigisarpaa allaat paarsisuni inerterneqariartortarluni toqutaangajalernerali pissutigalugu pillartanngilaat. Aammalu qatanngut Huang qanorluunniit pineqassaguni imminut assigiimmik nipini tamaat unnersiutiginniinnartarpoq. Inili normu 2 pallorfiginnittarfinngorlunilu unnersiutiginnittarfinngorpoq. Allanilu inillit tusakkaminnik sunnerneqartarput. Huangip qinnuigaanga initta iigaanut kigartuillunga sanningasuusalioqqullunga. Cementi manngertorujussuuvoq. Ikioqatigeeriarattali qatanngutitta pilluaqquneqaatissaanik kigartuivugut. Huangilu oqarpoq paarsisoq taanna takussagaluarpassuk akisussaaffik tamaat nammineq piumallugu. Parnaarussiviup kajaluisaani aneertinneqarnivut tamaasa igalaaminikunik kikissanilluunniit nassaassarsiortarpugut kigartuutissatsinnik. Sanningasuusamik kigartuivugut. Aammalu nunarsuup assinga sanningasuusap ataanut kigartorlugu. Sanavarput allallutalu. Guutimi silarsua ima asatigaa. Huangittaaq qinnuigaatigut ilerfup ujarattaani sanningasuusap ataani sanaqqulluta aterilikkaminik allannertalimmik Jiisusimik pigineqalersimanerminut takussutissaasumik. Piareeratsigu nuannaarnermi Huang nipituumik qiavoq suaartarlunilu. Kigartuiuarpugut. Naggataatigut iikkat sisamaasut tamaasa oqaatsini Biibilimeersunik ulikkaarlugit, soorlu makkuninnga erneq tammaraluartoq uterpoq. Annikilliortarninni Naalagaq tatigiuk. Kiisalu tamarmimmi ajortuliorput Guutimi naalannassuseq pigiunnaarlugu. Taama pineqartussaanngikkaluarlutik Guutip saammaannerani iluartuutitaapput Kristus Jiisusimi aniguisitaagamik. Tassa taama allassimapput Biibilimi. Naallu paarsisut eqqumiitsuliavut isaasalerlugit. Takugaluarlugit sunnguamilluunniit oqaaseqanngillat. Sanningasuusaq oqaatsillu Biibilineersut ulloq manna tikillugu suli atapput. Parnaarussat hunnorujorpassuit takoreerpaat, ilarpassuilu ajortiminnik peqqissimissuteqareerlutik Jiisusimik tatiginnittunngorlutik. Meqquteeqqanik parnaarussatut ilisarnaatitsinniittunik atortoqarluta peqqissaavilluta allarutinik ujalussianik piiaavugut, parnaarussatullu atisatta nuilaata sinaatigut sanningasuusanik allapalaaraluta. Huangillu ilullia sanningasuusanik aappaluttunik allapalaariffigaarput. Uppilerlaallu aalalluaqaat sanningasuusartalimmik atisaqarnertik nakussassutigeqalugulu qiimmassaatigeqalugu. Aggustip 16-ianni 1984 unnukkut Huang kuivarput. Ullut tamaasa angut ataaseq tiitorfimmut taamaallaat imissaqartinneqartarpoq. Angutilli tamarmik imissamik affaani pilliuteqarnerisigut Huang kuisissinnaalerpoq. Allaanerusumimmi iliuuseqarsinnaanngilagut. Kuisereerami aperivoq: Aamma ilaquttakka Jiisusip annatsissinnaavai? Ilaquttakka pissiakoralu uppertunngorlutik qilammi peqatigisinnaavaannga? Biibilimi neriorsuutigineqartumik oqaluttuuppara: Naalagaq Jiisusi upperfigiuk, taava illit inoqutitillu annaanneqassaasi. Apustilit suliaanni kapitali 16, vers 31 taama allassimavoq. Huangilu unnuaq taanna naallugu qinuvoq ilaquttami Guutip annaasineranik ilisimannilernissaat qinnutigalugu. Ulloq Huangip toqunneqarfissaa imaannaannaq qanilliartorpoq. Ilaqutaminut allakkusuttorujussuuvoq. Tamannalu ajornarpoq assaat tunummut aalajangigaammata. Parnaarussivimmilu pisortaasunut uppernarsiniarsaraara Huang aarlerinnarsariaarussimammat. Aammalu imminorniarsinnaajunnaarmat paarsisullu sukangannginnerusumik paffequtserpaat. Piiginnarsinnaanngilaammi toqutaassusaa parnaarussiviup inatsisaa malillugit paffequteqartussaammata. Taamaalillunilu Huang qasunganerusumik paffequteqalerami paarsisut pappiaqqamik marlunnik kulipiinnamillu qinnuigai, taakkulu pereeramigit natermut ingippoq allalerlunilu. Kisiannili aallartiinnartorlu kulipiinnaa imaaruppoq. Ilungersornermillu tikermigut kiivoq aanaalersillugu angajoqqaanilu allaffigilerlugit aamminik.